Ngishawa i-right. Abantu bafuna ukudla kwendlebe, benze njani? Ngishawa i-right nekhimos. Hayi, come on, come on, come on, baba, come on. Ah, bafo. Hayi, lukhona ey'nkondlweni. Yeah. Ehe. I-right block nje. Kodwa nathi sifuna ukudla kwendlebe. Emva kwe-mic akuna-guest cause I am talking, ngitholakala ekelekos. I am talking into engiphazamisayo nje, right blocking, bakela saka left saka right. Emva kwe-mic akuna-guest cause I am talking, ngitholakala ekelekos. I am talking into engiphazamisayo nje, right blocking, bakela saka left saka right. Yo, ngithi I'm the chosen one behind the mic, ngiyayishisisa. You are the frozen one, umusa stage uyayibandisa. I'm grateful ngokuba umzali ongabaleki. It's painful ukuba umbhali ngingabhaleki. Uthi ubamba ipeni, vele cima ibani. Uthi uvuka ekuseni, vele cima umbani. Load shedding, they switch off stock trading. Hurry up, check it out, let's go, stop faking. It's enough, God bless me. It's enough, bless me now, thanks God. The thing is dope nawo ngisho ngithule. The truth is muzenza mina ngimele ujule. The bond, yeah, the bond winner. You can see me ngisho ngabo John Cena. Ngaba kuyena uphese qeda ingoma engaphantshile, nesigubhu ngiyasidedela, buka ibhola liphantshi. Emva kwe-mic akuna guest cause I am joking, angitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers blocking. Emva kwe-mic akuna guest cause I am joking. Angitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers Emva blocking. kwe-mic akuna guest cause I am joking. Angitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers Emva blocking. kwe-mic akuna guest cause I am joking. Angitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka. Writers blocking. Yo, i-Chris Brown ukuthi manje kuzijuicy. No writers block is just a creative juicy. Yes, you can fly uma ukholwa, mjudiya umkhulula imali uma ukhokha. Lol, I hope you can get it. My check, 1 2, okay, I can check it. Welcome to my hood, 032. Stand up, financial breakdown is lead you to break up. I-blocks alihlangani kodwa uthi ubricklayer. Favor amakhosi kodwa I'm a king slayer. Nginquma kwasani ngiphinde ngibhubhise kwadots. Ngihlezi nginomentshisi, ingakho ngihlezi ngishisa ikhotha. I'm a flow speaker, the dog nigga. Cheraki semayini ngoba i-gold digger. Ngitholakala ngifty stage ngisahaya. I love you, my dog, kusasa lisakha. Emva kwe-mic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers Emva blocking. kwe-mic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers Emva blocking. kwe-mic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers Emva blocking. kwe-mic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers blocking. Jah bless, this is the last verse. Ayikho neyodwa ebhorayo ekaphesi. Ye 22 kumaphesenti ube yi-waste. Isandla sesithathu ngidlala umbhengesti. Bengingakholwa bakhona abathakathi. Blessing in disguise, sengijola amakhalathi. Umakoti wasekhaya abaningi bayamazi. Ngizomshaya ikhanda and lokhu angingabazi. Abangazi, mele bazi. Abangasazi, basazosazi. Ongakenziwa, mele kwenziwe. Ongakaziwa, Awu, kumele kwaziwe. Trading, they switch off stock trading. Hurry up, check it out, let's go, stop faking. It's enough, God bless me. It's enough, bless me now, thanks God. Oh, shut the big man. I am joking. Ngitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje, Writers blocking. Bakela saka left saka Writers Emva blocking. kwe-mic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekele cause cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna-guest cause I am joking. Ngitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka. Writers blocking. Yo, i-Chris Brown ukuthi manje kuzijuicy. No writers block is just a creative juicy. Yes, you can fly uma ukholwa. Mjudiya nika umkhulula imali uma ukhokha. Lol, I hope you can get it. My check 1 2. Okay, I can check it. Welcome to my hood 032. Stand up, financial breakdown is lead you to break up. I-blocks alihlangani kodwa uthi ubricklayer. Favor amakhosi kodwa I'm a king slayer. Nginquma kwasani ngiphinde ngibhubhise kwadots. Ngihlezi nginomentshisi ngakho ngihlezi ngishisa ikhotha. I'm a flow speaker, the dog nigga. Cherokee semayini ngoba i-gold digger. Ngitholakala ngifty stage ngisahaya. I love you my dots, kusasa lisakha. Emva kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka. Writers blocking. Jah bless, this is the last verse. Ayikho neyodwa ebhorayo ekaphesi. Ye 22 kumaphesenti ube yi-waste. Isandla sesithathu ngidlala umbhengesti. Bengingakholwa bakhona abathakathi. Blessing in disguise sengijola amakhalathi. Umakoti wasekhaya abaningi bayamazi. Ngizomshaya iqanda and lokhu angingabazi. Abangazi mele bazi, abangasazi basazosazi. Ongakenziwa mele kwenziwe, ongakaziwa Awu, kumele kwaziwe. Trading basic of stock trading. Hurry up, check it out, let's go, stop faking. It's enough, God bless me. It's enough, bless me now, thanks God. Oh, yeah, the big man. I am joking. Ngitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka. Writers blocking. Yo, i-Chris Brown ukuthi manje kuzijuicy. No writers block is just a creative juicy. Yes, you can fly uma ukholwa. Mjudiya nika umkhulula imali uma ukhokha. Lol, I hope you can get it. My check 1 2. Okay, I can check it. Welcome to my hood 032. Stand up, financial breakdown is lead you to break up. I-blocks alihlangani kodwa uthi ubricklayer. Favor amakhosi kodwa I'm a king slayer. Nginquma kwasani ngiphinde ngibhubhise kwadots. Ngihlezi nginomentshisi ngakho ngihlezi ngishisa ikhotha. I'm a flow speaker, the dog nigga. Cherokee semayini ngoba i-gold digger. Ngitholakala ngifty stage ngisahaya. I love you my dots, kusasa lisakha. Emva kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka Writers emva blocking. kwemic akuna guest cause I am joking. Ngitholakala ekhele cause I am joking. Into engiphazamisayo nje. Writers blocking. Sibhakela saka left saka. Writers blocking. Jah bless, this is the last verse. Ayikho neyodwa ebhorayo ekaphesi. Ye 22 kumaphesenti ube yi-waste. Isandla sesithathu ngidlala umbhengesti. Bengingakholwa bakhona abathakathi. Blessing in disguise sengijola amakhalathi. Umakoti wasekhaya abaningi bayamazi. Ngizomshaya iqanda and lokhu angingabazi. Abangazi mele bazi, abangasazi. Basazosazi ongakenziwa kumele enziwe. Ongakaziwa Awu, kumele kwaziwe. Trading basic of stock trading. Hurry up, check it out, let's go, stop faking. It's enough, God bless me. It's enough, bless me now, thanks God. God, yakhe big man. I am joking. Atholakale kele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as Emva joking. kwemic akuna guest cause. I am joking. Atholakale kele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as Emva joking. kwemic akuna guest cause. I am joking. Atholakale kele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as joking. Yo, i-Chris Brown ukuthi manje kuzijuicy. No rights as block is just a creative juicy. Yes, you can fly. Uma ukholwa mjudiya nika umkhulula imali uma ukhokha. Lol. I hope you can get it. My check 1 2. Okay, I can check it. Welcome to my hood 032. Stand up, financial breakdown is lead you to break up. Iblocks alihlangani kodwa uthi ubricklayer. Favor amakhosi kodwa I'm a king slayer. Nginquma kwasani ngiphinde ngibhubhise kwadots. Ngihlezi nginomentshisi ngakho ngihlezi ngishisa ikhotha. I'm a flow slicker, the dog nigga. Cherokee semayini ngoba i-gold digger. Ngitholakala ngifty stage ngisahaya. I love you my dog, kusasa lisakha. Emva kwemic akuna guest cause. I am joking. Ngitholakala ekhele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as Emva joking. kwemic akuna guest cause. I am joking. Ngitholakala ekhele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as Emva joking. kwemic akuna guest cause. I am joking. Ngitholakala ekhele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as Emva joking. kwemic akuna guest cause. I am joking. Ngitholakala ekhele cause. I am joking. Into engiphazamisayo nje. Right as joking. Sibhakela saka left saka. Right as joking. Jah bless, this is the last verse. Ayikho neyodwa ebhorayo ekaphesi. Ye 22 kumaphesenti ube yi-waste. Isandla sesithathu ngidlala umbhengesti. Bengingakholwa bakhona abathakathi. Blessing in disguise sengijola amakhalathi. Umakoti wasekhaya abaningi bayamazi. Ngizomshaya iqanda and lokhu angingabazi. Abangazi mele bazi, abangasazi basazosazi. Ongakenziwa kumele enziwe. Ongakaziwa Awu, kumele kwaziwe. Trading basic of stock trading. Hurry up, check it out, let's go, stop faking. It's enough, God bless me. It's enough, bless me now, thanks God. God, yakhe big man.